Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ولا نبي بعده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. إلى آخر آية. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus yang saya hormati dan saya banggakan, Bapak Imam Desa Beruangi, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, kecuali toko baju dan toko bangunan yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah, masarro malanjingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia, niakki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Jumalia Daeng Angki almarhumah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan bagi ibu-ibu yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Kalau siaran langsung tidak apa-apa, mau rekam tidak apa-apa. Orang lain nonton, kita dapat pahala, saya juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam. Insya Allah sebentar pukul 23 malam atau jam 11 malam sudah bisa kita tonton di YouTube. Saya buat tukang syuting. Buka saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin atau Drs. Jamaluddin. Itu sudah muncul 113 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, dan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Itu yang paling viral ceramah Said Utu. 1 tahun yang lalu, penontonnya sudah 55.000 lebih. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nama saya barangkali tidak perlu saya perkenalkan karena sudah diperkenalkan oleh MC dengan yang mewakili tuan rumah tadi. Di antara beberapa kali ustaz barangkali yang masuk di sini, tidak ada yang panjang nama saya, tena la'buringku kutai, ka 5 meter. Iya, mulai dari Doktorandus Haji Jamaluddin Makko, itu nama bapak saya. MA, Makassar asli. 5 meter. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Tapi kan tentu Mangkasara', karaeng. Mangkasara' kan itu sangat luar biasa sekali bahasana. Biasa se'reji bahasana anjo Mangkasara' ka kulle nipa'jari salapang. Iya, contohna monjo nganrea. Siapa bahasana anjo nganrea? Ibu-ibu pasti hafal. Angnganre, akka'do, angngota, accorara, a'bettese', a'bangkasari, a'bangkacera', acca'ma, angngammala', a'bobo, angkalelu, angnga'rasa', a'lamba-lamba, appa'balle, angngarampung, 15. Wah, memang tong katte cengkene Mangkasar. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia karaeng kabattuanta ngaseng anne tidak lain hanyalah untuk mengingatkan kita kepada kematian. Jadi banyak cara untuk mengingatkan kepada kematian. Bahwasanya Allah mampu memisahkan antara jasad dengan roh. Allah mampu memisahkan antara orang tua dan anaknya. Allah mampu memisahkan dengan harta dan pemiliknya. Makanya punna eroki angngu'rangi nikanaya mate, punna nia' acara kamanne karaeng, paralluki battu ngaseng, manna tena niundangki. Iya. Sisala tu punna pa'buntingang, passunnakkang, manasik haji, pa'buangang benteng, haji niundang paki naki battu iya. Mingka punna acara takziah kamanne, manna tena niundangki, tena jana ngapa. Iya. Jadi banyak cara untuk mengingatkan kita kepada kematian, terutama punna nia' tau lasakarat. Apa bahasa Makassar anjo sakarat? Ammadang, di, tau madang. Punna nia' tau madang, mange laleki injo attimporong ri tau madanga, yareka tau lasakaratka. Niciniki baji' minjo naung. Punna madangi mataua karaeng, tenamo nakkulle anggiling mae ri kanang. Tena tommo nakkulle anggiling mae ri kairi. Iya. Apa parallu nibacangi? Parallu nituntungi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Jari nia' ammempo rampi'na tuli kananna, nia' ammempo rampi'na tuli kairinna. Ammaleng jari tuli kananga, "La ilaha illallah," nasambung isse anjo nipempoang jari tuli kairinna, supaya jangan ada jeda, jangan putus. Nasaba' antu punna madangi taua karaeng, 41 rupana setang battu tampa' lingu-lingu. Kita khawatirkan keluarga kita mati dalam keadaan kafir, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Makanya parallu dituntun dengan kalimat, "La ilaha illallah." Kebiasaan kucini' punna tu madang, nia' tau lasakarat, inai naboya, naboya Pak Imam, naboya Pak Ustaz. Ingka patena ri balla'na, malangkapa kamu? Yang paling bagus itu kalau anaknya, keluarga dekatnya yang menuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Apa nakana Nabita? "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Masa injo la ilaha illallah nisawala niapeli? Ri kamma-kamma nikucini' la ilaha illallah, sukkuru' laniapeli. Mingka punna anjo istilah seberu ri kamma-kammaya anne, mulai ana'-ana' sa'genna tau toa jappotte tena napili. Apa anjo? Pakintaki. Oh, tena napili kana? Pakintaki. Ibu na kalimat la ilaha illallah ngapa nasala kamma ri sa'bu? Subhanallah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari punna timporongki tau madangia, natena niu'rangi anjo nikanaya mate, iaminjo nataba kanana Karaeng Allata'ala, "Khatamallahu ala qulubihim." Tau nitongko' manto atinna ri Allata'ala. Punna naciniki injo tau madanga, takkulle nggiling kiri kanang, natena nau'rangi anjo nikanaya mate. Kemudian punna matemo, kita harus perlakukan mayit itu dengan baik. Jangan dibanting kiri kanan. Kayak bahasa anjo kucini' anjo ri parasakana tu manne tommo terang. Iaki battu cikalinna, iaki piranana, "O cikali, o porina, o sari'battang, bamako nae, nia' marrapi'nu." Ketika lambanna tu matemo. Ngaseng injo ambau nai' nalarija. Nakke lagi naulari. Parallu nituntu mai katiana tu katte kasiaka anjo punna sisa'lamo nyawaya na batangkalea kene. Sebagian ulama mengatakan, pa'risi'na antu nyawaya punna sisa'lamo na batangkalea, assingka male'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangngang. Sebagian ulama mengatakan, assingka male'baki tau attallasa' nanisissili bukkulenna. Masya Allah. Jari tena kulle nibanting kiri kanang anjo tau matea kene. Kemudian, punna nia' tau mate, tettereki nipasulukang bajunna. Angngapa nanipasulukangi bajunna? Siapa yang bisa jawab? Karena tenamo nakkulle napasulu' bajunna, jari nipasulukangi bajunna. Tapi saya melihat, 80% kalau ada orang mati, bajunya digunting. Anjo kecuali tu mate bannara. Sanya tallangi nalle je'ne' na bannara, anjo diguntingi, nasaba' takkulle nipasulu', jari goncingpi. Iya. Mingka punna tu mate baji'ja, apalagi kalau bajunya baju necis-necis, parallu dibuka dengan baik. Sudah itu dicuci. Le'baki nicuci, nialloi tangkasaki, nipassidakkangi mae ri rampe-rampe ballaka. Tea mamaki paui angkanaya, anne antu bajua inne napake ammakku mate. Teaki paui, punna teaki paui, tea napake, malla'-mallaki. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Yang kedua, punna nilullungi injo tu matea. Biasa antu punna nilullungi, apa arenna injo kaeng panjang di, injo lipa'-lipa' nikakkara', dipasale panjai'na. Biasa kucini' punna nilullungi injo tu matea, mulai dari kaki sampai kepala. Sebenarnya itu, Karindi, punna nilullungi injo tu matea, tidak usah dibungkus sampai kepala, sampai leher saja, sampai dada. Supaya orang yang datang, tenamo napala' sepuluh nimba. Iya. Karena kini seng, tau mate ngapa nih, bajiki matenna anne. Iya. Tapi jangan juga berburuk sangka terhadap mayit. Ka biasa nia' tau niciniki, wattunna tallasa' kodong deng a'ja-a'jimi pole, rajinna puasa, rajinna sidakka. Angngapa namate nasassang rupanna? Tena kulle nikana cilakana deng a'ji matea. Nia' toseng pore matattara. Jama-jamanna tommo sulu antama ri lorong appasimbung loro. Sikalinna mate senyum, tangkasaki rupanna. Tena kulle nikana upa'na tau Yuci iya. Takkulle nikana kammanjo kari. Nasaba' ngapai? Sampang pintu rupa tau, punna nia' baji'na, tantu nia' tonja callanna. Punna nia' kodina, tantu nia' tonja baji'na. Iami nibasa kajariang kering. Ha'ji, ustazki pole, rajing assidakka, rajing appuasa, sikalinna mate sassangi rupanna. Angngapai? Ri wattunna tallasa' le'ba' tonji panggaukang dosa. Iaminjo panggaukang dosana sike'deka, sala-salangi lanaerang mae ri kuburuka. Ipaccinikiang memammi ri Karaeng Allata'ala ri tompo'na linoa wattunna lamate. Nanti di kubur, insya Allah dibahagiakan, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia' todong tau paremang tattara, parampo, sikalinna mate singaraki rupanna. Senyum, tena kulle nikana upa'na ianu. Nasaba' ngapai? Ri wattunna tallasa', le'ba' tonji panggaukang baji'. Mungkin a'jappa ri kekke' seka acciniki paku. Naalle injo pagua naerang mae ri balla'na. Terhindarlah orang yang menginjaknya. Iaminjo pahalana injo, kabajikanna. Nipaccinikang memang ri Karaeng Allata'ala ri tompo'na linoa sehingga dia senyum. Nasaba' nakana Allata'ala, "Sala-sala anjo naerang mae ri kuburuka. Nanti dikubur baru dibelender." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, parallu tapikkiri baji' anne karaeng di, teai antu sambayanga lampantamaki ri suruga. Teai ibadah hajjia lampantamaki ri suruga. Teai tongi zakat fitraya, puasaya lampantamaki ri suruga. Tapi lampantamaiki ri suruga karaeng adalah rahmat Allah, pangngamaseanna Karaeng Allata'ala. Tapi salah satu cara untuk mendapatkan rahmat Allah, tentu dengan ibadah, sambayang. Iya. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, punna ada seorang pemuda, 500 taung beribadah kepada Allah, 500 tahun beribadah kepada Allah di atas gunung. Gunung itu terletak di tengah-tengah laut. Dan di atas gunung memancar mata air sebesar jari-jari. Rapi'na jatuh pole timbo pohon delima. Yang lucunya ini pohon delima hanya berbuah satu biji dalam satu hari. Itulah yang dikonsumsi pemuda itu selama 500 tahun beribadah kepada Allah. Kemudian pemuda itu setiap akhir sujudnya dia berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jika sekiranya Engkau mematikan kami, maka matikanlah kami, ya Allah, dalam keadaan sujud, agar tubuhku tidak tertelan oleh bumi." Sampai 500 tahun beribadah kepada Allah, nipamate ri Allata'ala. Begitu dia meninggal, apa nakana Allata'ala? Allah memerintahkan kepada para malaikatnya, "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surgaku karena rahmat Allah." Nalangngereki injo pemudaya apa nakana, "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak mau masuk surga kalau hanya dengan rahmat Allah. Tapi saya mau masuk surga karena ibadahku. Masa 500 taung beribadah, ya Allah, nampa lanipantama ri suruga hanya karena rahmatmu, bukan karena ibadahku?" Apa nakana Allata'ala? Dia ulangi firman-Nya, "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surgaku karena rahmat Allah." Nalangngereki injo pemudaya tetap dia menolak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, tena nakulantama ri suruga kalau hanya dengan rahmatmu. Tapi nakke eroka antama ri suruga karena ibadahku. Masa 500 taung beribadah, ya Allah, kepadamu, lalu saya mau masuk surga hanya karena rahmatmu, bukan karena ibadahku?" Apa nakana Allata'ala? "Kalau demikian, wahai malaikatku, silakan timbang amalannya yang 500 tahun beribadah kepadaku dengan pemberian nikmatku yang saya berikan kepadanya." Nitimbammi amala'na anjo 500 taung beribadah daripada pemberian nikmat Allah. Nampapi silisere' biji matanna nipasulu', lalu ditimbang amalannya 500 tahun beribadah kepada Allah, ternyata lebih besar, lebih berat timbangannya satu biji mata dengan 500 tahun beribadah. Apa nakana Allata'ala? "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam nerakaku." Baru dia sujud bertobat, "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau demikian, ya Allah, masukkan saya ke dalam surgamu karena rahmatmu, ya Allah, bukan karena ibadahku." Barulah dia dimasukkan ke dalam surga. Hikmahnya apa, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian? Memang karaeng teai sambayang lampantamaki ri suruga, teai puasaya, teai ibadaya. Tapi pangngamaseanna Karaeng Allata'ala, rahmatnya Allah. Hanya yang jadi persyaratan untuk mendapatkan rahmat Allah, tentu dengan ibadah, sambayang. Se're wattu karaeng, ada seorang jemaah haji dari Indonesia mau dipulangkan ke Indonesia. Sudah ada di Bandara Madinah, Mekah, Arab Saudi. Begitu mau diberangkatkan, masuk asar. Pilot menyampaikan pengumuman, "Seluruh penumpang haji yang berasal dari Indonesia, silakan naik pesawat. Di atas pesawat boleh kita salat asar. Di atas pesawat boleh kita jamak dan qasar." Maka naiklah seluruh penumpang kecuali satu orang. Ada satu orang penumpang haji dari Indonesia tidak mau naik pesawat. Dia lebih pilih salat asar. Karena azan sudah dikumandangkan. Hayya 'alas shalah. Semua penumpang naik, semua di pesawat, kecuali satu. Dia lebih pilih salat asar daripada ditinggalkan pesawat. Begitu selesai salat asar, pesawat sudah berangkat. Apakah ada rasa takut dalam hatinya? Tidak. Tidak nia' malla'-malla'. Tidak ada rasa ragu-ragu dalam dirinya. 1 jam setelah terbangnya pesawat, pilot mengingat, ada barang kecil yang tersimpan di Bandara Madinah, yang barang itu tidak boleh tidak ada dalam pesawat. Terpaksa pilot memutarkan pesawatnya kembali ke Madinah untuk mengambil barang kecil itu, bukan mengambil calon penumpang yang tertinggal tadi. Begitu pesawat mendarat di Madinah, calon jemaah haji berasal dari Indonesia yang satu orang itu langsung naik pesawat. Begitu di atas pesawat, apa nakana? Annaba tojeng minne kanana Karaeng Allata'ala. "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Sitojeng-tojenna tu sambayang anu parallu, wajib, yang telah ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Nabi bersabda, "As-sholatu ala waqtiha," sholatlah kamu tepat di atas waktu. Hikmahnya apa, Bapak-bapak, Ibu sekalian? Kalau kita mau terhindar dari bencana yang Allah akan turunkan kepada kita, kibajiki sambayanta, bajiki ibadata. Punna sambayanta baji', ibadata baji', insya Allah, ke mana pun kita bepergian, Allah akan menghindari bencana yang akan menimpa diri kita. Bahkan ada riwayat yang mengatakan, inai-nai tau ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala, ke'nanga kammaya anjo bagaikan berlindung di dalam telur. Reppe'pi injo bayona panggappa panra'. Assingkamma kana ri tompo'na anne linoa gareng, runtumpi langika akkapu buttaya, nampa anggappa toaka panrakang. Kereang anjo, ri sesena ke'nanga niaka ampa'jari sambayanna siagang sa'bara'na sebagai pannolong battu ri Allata'ala. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, tabe' karaeng kipammopporanga ini malam, parangku ro bura'-bura'ne lakusinggung. Sebentar, ibu-ibu. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang pertama yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne, le'baki natampiling bainenna, sa'genna tena nasompa appala' popporo' ri bainenna, akhirnya istrinya meninggal, mate bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na' ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Mudah-mudahan denne ri apa anne Bonto Salama' tena je'ne' nataba di Seberangi. Manna tena bainenta garring tena jarang apa. Yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku, nisassali ri Nabita. Luar biasa nih, garring di. Jadi, tena kengkana nih, garring, Nabita. Saya hanya menyampaikan. Jadi, saya kembali kepada yang pertama. Ini yang pertama ini, garring. Tujuannya, hikmahnya apa? Seorang suami itu, bapak-bapak itu harus lemah lembut terhadap istri. Tidak boleh terlalu kasar. Karena kini rate ri pa'rasangangku juga ri Tana Toa, Tana Toa Tunrua Tator. Saya itu di mana-mana dikenal Ustaz dari Tator. Saya bukan Tana Toraja, Tana Toa Tunrua. Ini anjo rate ri ballaka, garring. Assala' battu anggogolo' bura'nenna. Na battu mae ri balla' ia ruaji. Punna teai pattampiling, passempa nasarei bura'ne bainenna. Nasaba' nakiurunga tena pole-pole, nasempaki pole urunga. Ih, subhanallah. Jadi laki-laki itu harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Kenapa? Anjo babanea garring, wanita itu tulang rusuknya bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Makanya anjo ba'banea karaeng, sare kalebihan ri Allata'ala iya. Appa' anjo rupanna napanggaukang se'rea baine kulle antama ri suruga iya. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Kurasa iji namakappaka anne kamma tu susah, susah gampang, gampang, gampang susah. Taat terhadap suami. Se're wattu Nabita gareng, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung nako'bi bainenna, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Oh, langsung eja pirisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larangang antama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita, "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha. Temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, sa'genna arenna bainenna Abu Talha, paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, le'baki sambayang subuh teami sagaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya, 'Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha.' Iaminne Abu Talha nasuro battu Nabita, nasuro kuta'nangki Nabita, amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga." Apa nakana bainenna Abu Talha, "Ibu Khadijah, istri Rasul, inakke anjo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo, talluji." Bu, Ibu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu ri kokoa, battu ri tanaya, battu ri kantoroka, tena maraeng nakke kualleangi ro handu' bura'nengku, nampa kususukang songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba'miki napakamma bainenta kere punna battuki mangngang? Nalleangki handu' bainenta kere nampa nasusukangki songo'ta, le'ba'mi? Betul, betul tena, Pak, Bu? Bellaki ri pakke'bu'na suruga. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena napimmenteng ri pangnganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu di belakang, "Bu, le'ba'mi pakamma bura'nenta kere punna kisare kanre, ammari tompi nganre bura'nenta nampa menteng tongki ri pangnganreanna, le'ba'mi?" Le'baki tau wattunna bunting beru. Tallumbangi le'ba' bunting taua. Weh, punna bunting beru tu kere. Luar biasa, apabila cewek areka bunting beru, manna attu sijakkuang attuji. Ih, ero' tattu attarattu cokkoro' nampa lampa tarattu. Gannaki siminggu, gannaki sibulang le'ba' bunting, sitempa attuji pole. Subhanallah. Weh, kayak biasa injo ba'banea punna battuki ri balla' natattannammo ri meja, apa nakana? "O daeng, mange maki nganre, tattannammi intu ri mejanga. Punna ri kinnombong, ammenteng tommoki na angngayao kammadiji, lana'ki ri palatungka ka'gosip." Subhanallah. Bellaki ri pakke'bu'na suruga kere. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka tinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ro pangngo'bi'na bura'nengku. Siapa tahu angngo'biki sinampe nangkapa tena kusa'ring tassela matangku, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jari, Bu, hati-hatiki. Punna anggappa ngobbui paradenta nakisenggolangi, manna dallita tajajai. Bela maki intu ri pakkebu'na suruga. Apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke ya, iyapa nakupaselaki matangku. Punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulang apa-apa, mangngang dudua' battu anynyompo gaba.'" Nampami napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu kaseng punna kerate ri tato' anjo tala tua tunrua. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle naerang, niko bine ri bura'nenna ngapa? Assambo kalongkongi. Irate kan punna ri tena janri mai, ri tena ja? Bu, tena ja? Eh, punna kamma ja. Sarigangang po. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi saya mau tanya bapak-bapak dulu dengan ibu-ibu. Ero' ngaseng jaki karaeng antama ri suruga? Inga pada balla' kuali. Sikalipi, ero' ngaseng jaki antama ri suruga, karaeng? Alhamdulillah. Mingka punna kuta'nangki sinampe', siapa yang berani jawab? Inai ero' antama ri suruga muka ri bari'basaka? Eh, pasti balle. Ka mate bage ri bage napa tuli antama ri suruga? Parallu maki nasukkuru' karaeng. Ikatte umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu umat yang dijamin masuk surga. Iya. Di antara beberapa nabi, beberapa umat, umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dijamin masuk surga. Inai kana Nabita? "Kullu ummati yadkhuluna ilal jannah." Tungga-tunggala' ummakku lantama ngaseng ri suruga, illa man aba, passangalinna tau teaya. Jari, ia mamiki tau tea antama ri suruga, tala antama ri suruga. Jari, nia' tonja pa tau tea antama ri suruga. Kereang anjo tau tea antama ri suruga? Punna narapiki allo Juma', nakanamo ro ri masigika, "Assalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin." Namantaji pala' attinro ngoro' naung ia, ammotere' putara bisika Juma' nampa ambaung nai', iaminjo tau tea antama ri suruga. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya. Muridnya ada 20 orang. Dia tanya muridnya, "Nak, siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan, kecuali satu orang. 19 ngangka di limanna. Anjo sisau tena ia. Lalu ibu guru tanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Lalu ibu guru tanya yang satu tadi, "Nak, tadi saya tanya siapa yang mau masuk surga, tinggal kamu tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa yang mau masuk neraka, kamu juga tidak angkat tangan. Apa maumu kamu?" Apa nakana? "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Ini jawabannya. Tea tama ri suruga, tea tama ri suruga, ri naraka, ri tama polisi. Ka tena polisi ri akhirat. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari tabeki pammopporang kering, riolo anne mae tenapa nikana KB, dua anak cukup. Mohon maaf, mohon maaf kalau ada dari BKKB ini. Jari riolo mae punna siballang tau kamanne, sike'de' jaki punna annang jaki sari'battang. Nia' 97 sari'battang, nia' 12, nia' 15. Iya. Tapi riolo anjo tau baji' tena bese-bese ri ana'na ia. Nia' anjo riolo 15 ana'na ia, tena mentuna nia' bese-bese ri ana'na. Ka punna boroi anre, nganre ana'na 15, apa nakana amma'na? "Ana', tea memang kunakibese ri lalang pangnganreang. Inai-nai kibese ri lalang pangnganreang, kupakanreiko tai citi'." Purena pangngajarang anjo toata riolo lu'muki nannuku. Ikatte ri kamma-kammanna kodong, rua jaki sari'battang, a'besereki lalang pangnganreang, apa nakana amma'? "Kutula laloko liba-liba, mate laloko liba-liba." Tapi punna ri batena ja toa, tena pake jalangngere, kalambari massing jammeng, tena pake jalangngere, kalambari tena ri mae, ri tena ja. Tena ja tau paling nassing kamannaji. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Ri kamma-kamma anne kodong nia'mo kape, dua anak cuku, rua jaki sari'battang, situdang palantuka, tasipangngalleang pepe, siganti robala, tasipammanaikang. Mudah-mudahan parasakang tena nataba. Kanji mari parasakang natawai. Kodina mamo karaeng nasa'ring ruaya tau toa. Punna rua jaki sari'battang, na tena tau sipamuntulang kabajikang. Angngapai? Le'baki tau a'lappasa', tenamo tau battu ri toana assiara. Malla'-mallaki sigappa. Tantu kodi nasa'ring ruaya tau toa. Mingka punna 15 sari'battang, rukun, aman, damai, ammotere' tau lappasa' nia' ngaseng battu ana'na 15 siara. Ana' pertamana ngerangi 1 juta. Uang male anne 1 juta pammalli daging, parekang coto. Talarannuji ruaya tau toa punna kamma anjo. Battu ana' makarua ngerangi 1 juta. Uang ma anne doe' 1 juta, pammalli berasa'. Parekang katupa'. Battu makatallua ngerangi 1 juta. Uang ma anne 1 juta pammalli bayawa, parekang kanre Jawa. 15 lalo, ta 1 juta sitau. Kaporo sipari'basangi manna narima doe' 15 juta. Talarannuji ruaya tau toa punna kamma anjo. Sa'genna apa kajariang? Le'baki borong nganre ana'na, borong nganre ganja, gantala' jarang, burasa' katupa', antama' lohoro'. Massing a'barajama lohoro' ri balla'na amma'na. Le'baki barajama lohoro', massing motere' ri balla'na, ka nia' ngaseng balla'na. Apa kajariang? Sipa'rua mami ri boko amma'na siagang manggena. Yang lucunya, anne amma'na angngarru'-arru' tojaki. Nakana bura'nenna, "Oi amma'na, apa mami tu kanu pangngarrukang tena nasukkuru'na? 15 lalo ta 1 juta sitau. Kaporo sipari'basa' intu manna narima 15 juta, apami nupangngarrukang cilaka?" Apa nakana bainenna? "Oi bapa'na, anne nakungarru' teai lanri apana. Ikatte kusassala karimpoa. Angngapa na 15-na nupare' tanupaganna 20, jadi ka 20 juta." Iya, apa nakana bura'nenna? "Oi amma'na, anne lagi 15 nakusalo menteng, berarti mukalantukku, prek, prok, prek, prok." Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, parallu tapikkiri baji' anne garring, nia' kedong-kedonna anjo tu panritaya, tena nasikkoki ayat, tena to'na nasikkoki haddisi. Mingka sanna' baji'na nasaba' sangnging pakkale tutu ri patanna kalenta. Kira-kira lakamma anne kutayang. Apa memang jakukana, toba' memangko ri lino ri gantingang tallasa'nu, mateko sallang nanusassala' kalennu, tulannosokko antu romang tena nusoso'. Tula'limbangki antu binanga tena nulimbang, tulangngambikki antu bulu' tena niambi', naniangka'mo i tubu nanipalette' nanipanaung ri kali'bonna. Nipaunjuru' ammuluara', nipandallekang ri Ka'baya, nanisurung tommo naung papang pammanjenganna, nanisurung tommo pole naung butta nikekkese'na. Nanipaenting tommo pole misanna ri ulu ri bangkenna, nanitiriki tommo pole ri je'ne' bumbung buttana, nanipakiuri tommo pole bunga tompo'na. Nabattumi Mungkaru wa Nakirung, natiting palu-palu tambagana siagang 70 sulapa'na. Battu ri uluji ia nanaseseja buttaya, kamma kila' paccini'na, kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna. Nanakanamo i Mungkara, "E tu beru mate, ambaung sipolong mako nai', sapumi lawa-lawaka ri ulunnu. Tallung lawara' tupenu taena nia' birinna. Lakukusissing mako anne ri papang pammanjengannu, lakukutanang tommako antu ri butta katinroannu. Naambaummo nai' tau beru matea, nanakanamo nyawana, "O Karaengku Allata'ala, mati tojeng mappaeng inakke namanna alipu tamakkulle kukanaang." Subhanallah. Mingka kira-kira karaeng apa sallang lakkajariang ri katte ngaseng? Punna nia'mo pammallokinna mate ri katte ngaseng, namana urup alipu tamakkulle lanikanang ri dallekanna Allata'ala. Teami nikana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalepu lagi nisawala' nikanang ri dallekanna Allata'ala. Angngapa nakammanjo? Nasaba' tena niparurui kalea ri lamatea. Na injo lalang ri Koranga anjo allo bangngi sangnging nibaca anjo. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wattaquni ya ulil albab." Appakasadia memang mako bokong ke'nang, bokong kaminang mala'birika, bokong kaminang mabajika, bokong tamabaria, iami antu malla' tappa' ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari parallu ngaseng maki' anne garring, kasijiantu nikanaya mate kamanne, kematian itu untuk memperingatkan kepada kita. Iya. Jadi mati itu merupakan pelajaran bagi kita. Justru naanjurkangki Nabita, punna nia' tau mate ri pa'rasanganta, naanjurkangki Nabita mange lalaki anjo attimporong ri tau matea. Nasaba' timporong antu ri tau matea kan dakwa naerang. Singkamma minne kodong, purinantai, Jumalia Daeng Angki tuju allo laloa, tallung allo laloa, battu ngaseng maki' timporongi. Nijanjang baji' minjo naung, niciniki baji' minjo naung kodong naung purinangkue. Nia' ija matanna, tenamo naccini'. Nia' ija tolinna, tenamo nalangngere'. Biasa mintongi rampe-rampe anjo lalang ri kittaka anjo. Keremi matannu natamaccinika, keremi tolinnu natamallangngera. Keremi bawanu natamakkanayamo, keremi limannu natama'gioka, keremi bangkennu natama'jappayyamo mange-mange. Pertanyaan seperti ini kan memang kere tantu anjo mataya cini'. Seandainya mataya cini', tante purinanta Daeng Angki, almarhumah tallung allo napassi cini' tonji, nasaba' tenaji natappela' matanna. Seandainya nikanaya tolia langngere', tantu anjo pamajaka langngere' tonji. Kania tolinna kere pamajaka. Coba sebe kikio, pamaja, lapoaliji. Tena poali ka tena langngere', ka anjo tolia langngere'. Anne mataya anu nipacini', tolia anu nipalangngere'. Inai paciniki, inai palangngereki? Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari injo tanda-tandana anjo lamatea kere parallu ngaseng nisseng anjo. Antu tandana matea masa anjo tallasaka siagang matea anu siballaka, anu sibinawa mange-mange. Kemae anjo tallasaka passiminang tonji nikanaya mate. Jari parallu nisseng tanda-tandana anjo nikanaya lamate. Yang pertama apa? Anne ka'murua nijappu-jappu. Punna nijappuki anne ka'murua, karena tenamo na'minya-minya, teamaki lampa bellai. Mani mintu. Iya. Yareka anne cappa' lini parapaki nai' lenge lainga. Punna parapaki nai' nipagio-gio, na tenamo namele, teamaki lampa bellai kere. Iya. Apalagi punna kicini' sitanjatta. Nakile'baka sikali ri Mangkasara', Mall Ratu Langit. Begitu saya masuk, langsung saya naik di lantai dua. Begitu saya turun naik lantai dua, kucini' le'baki sitanjakku, kana mate mae. Billaku ri je'ne' pontuna, lamate inne lesso. Sikalingku maju, ia maju tongi mae. Tarumpa dia bangkung tabai kakaka, ji caramme. Subhanallah. Oh, tau baru lamate. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna nia'mo kammaya anjo, Karaeng, manna nierang ri balla' garringa, nipantamai cairan, tenamo nakkulle antama'. Ka nia' mentonji nikana-kana ri kittaka anjo. Inakke minne malaeka' anta'galaki je'ne' inunnu, kuboyaang mako ri pambombang tulusu' kalau' ri kasa'rakkang, nataenamo kugappaangko manna se're. Punna nia'mo saraya kammanjo, Karaeng, teami nierangi ri balla' garringa. Manna nierangi ri balla' garringa, nipantamai cairan, tenamo nakkulle antama', nipainungang tenamo nakkulle limbang. Angngapa tenami je'ne' inunna? Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, Karaeng, parallu niu'rangi anjo nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea, kemae anjo tallasaka passiminawang tongi nikanaya mate. Iaminjo bawang, Karaeng. Seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna niero'mo naung ri buttaya, nanipanai'mo ri bulekanga. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria-riang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panrukunna, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba, eroka anciniki bura'nengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba, eroka anciniki bonena ballakku, eroka ampilangngeri saranna bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nierangma' a'lampa nipinawang, natanieranganga' dosaku manna se're. Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngere' ngasemmi nasumpaeng karaeng pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoangi balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, cucu-cucunya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Jumalia Daeng Angki almarhumah. Mudah-mudahan Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabila battu ri pipi'na naraka. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحية Jumalia Daeng Angki almarhumah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kekhilafan dan kesalahan. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.